Kardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Ihum saktiman truck kang huat hengpi keneponlong. Nijang Karbi Anglong Arlo, Kheroni Southern Range Forest angkang Jerikendeng area, inghin langso along ihum saktiman truck kang huat hengpi keneponlong. Phaikunia chikloni phaingkora nerkep arni Kheroni Southern Range Forest Attached Range kolom sing ing tilapen ari sanghuatum aphan ACF Monsing Tisopen information longsi patrolling kepadampen ajok Jerikendeng area inghin langso along ihum saktiman truck kang huat hengpi neponlong cheklu. Kene ponlong check a truck bearing registration number ML010414 lapen kang hupon at hengpi makari salmati chengnan hithialong ador suriplike phokep an doji pusi pherangkya thengno nang pachini dun ne tume safe sa mansing tiso sa nang li si information gelong na si information ateng penili to hanang thanong ti sang sera ko thik sera nang li staff ang ton japon nyabdam nangi bala sa dim ko puna lo polo po ingin langso so dim lo poroteng balela hi langso Jerikendeng area lah guys asa dak dam pen itu ma ekdom embus do dam lo cepetu clip sih embus do pai kontai sibak so se chat do ye la so pian wang lo sia ju long lo sop ta ready lo thik lo thik teng pen ning hong pa me lo jadi wang bom lo du nang le lo tem thang tu pan tat lah ele tu patu me diga jolo kena apor ke 940 apor malam lo an hello aman nep lo adak pen thik serak lo muni tum kat lap long thek long pa ma khelo pen muni tum gari wan serak lo madak range office an wan dat la sedang pasang kol lo na la so gari lo do thing pigel ke sab makurisal side la so makurisal ke market value ke nali tum da chini mata price an do ke kali la se so teng lang lo te la 40-50,000 bak doi market value of price makurisal motor ke vega bang food han ne pong la so bang fu tom han li tuma prang pen ke ton ma khelo panang thek long pa ma pasang kong ma chon la ma kat lam la tu no da ne bolong leng ka jo phir lo habe jo katun tek the ma se long de lo tam ha gari bang la se wan bori bor amat dak office an wan da lo sa Dwarbagori constituency all APHL simei phupen lamtheisi Son sila khain kor throng Dwarbagori MSC constituency ke parlo dolamara ahi thialong hemki kim tangte pin pen ajok Dwarbagori constituency all APHL simei phumondor sing ingti pen Karbi Anglong autonomous council mate BJP government aphan lamtheisi athema BJP a sarkar lake ajat asonta ke claim ke dam aka pregjin a sarkar pusi kache krong sitanon dolamara ahi thi along ke hithi along han kacho jor atum ke do athai ka vepen sungpik an sitami hemki kim patang pi pe lapen ke BJP office a hem sitami non puan ta ki kim chepa tang thek lapen dolamara angkang ke kaching thur avar sai puke pithek the lapen Dwarbagori constituency angkang anke atok anoke do Karbi atum sungpik thangjanglu lapen ke Karbi atum ke kachongdat sitami chongdat dun athai abe Athenon dolamara bagan along school ahem ki kimbom along sitami harahat nogau lapen kaprek district pensi kewang side la si BJP a sarkar ke Karbi aphan ke langropsi ke claim athema Karbi atum ta contractor do sitami pipe bengali aphan si kepi lasi lason ke rat atum matha dam tha ko ansi Karbi Anglong along BJP atum akimi ke claim lo lake Karbi Anglong arat atum matha dam tha lasi nelitum APHL se songpen ke hai lupute lason ke claim klepusi press media athengno klardak pen pachini pon Ini dak 26 nong Dwarbagori PCC pen nili to teteni kini yedo nai kenang soddo ase non BJP to apane li jase me opinion unity victory prosperity for lama patha kini ye do de sang se a constituency cinta ni ye ponbo te bon se tame nili pini ki pudu nye bang kelalo alang tum kon unity dolone victory done kon prosperity done ke na dag mase thek dag la 26 nong Dwarbagori long mase pini ani ta 26 nong Dwarbagori BJP to office ti kem thek la kenang le to office ta thek long po la 1 number 2 number ba dolamara la bigli market long sitame pini ani ta kikim kirang patang pon pe adhar wasi biko Kaso ke kim kirang kita me alang se tu kopi pose BJP atum koror alam tik ninge inte king tour piklo alam tik ninge kita me bini kopi pose
na so dolamara weekly market hem kim dapat tang thik den la 2 nombor pen 3 nombor bangla lo pini etum Karbi Anglong ke dori so yang to mokha Hyderabad China ke chongdada ben kiti ke jang train pen ke klo dopik lo dead body ke chewan na kon ne ki sung do lo la si kupi polo pote iltum imek thang long ri long mata ke chongdat ke chutulo ja dim anta pinni ni yan ke pinengan ke baki bangilangan tutami ile tumlo imek thang dim lo tutami adim makro de lo la si non ne tum dak 26 non duar bagori long tutami thedam lo je non dak bagan along higher secondary school ki biji podim long tutami la dak ke chongdat tum tutami dak local tu chongdat dun nong le akelo pensi la le waranda a ho jai pen biche si kwar la ganang le to mo media long thek long po kali ma kalang ma sitami ni li pachobe ba ahok posame nang le to tolando ararat Karbi Anglong ra tum thek long prong po la si BJP government bang ke khe ke ching hona be long ri ke ching hona be la pen ki bang jilang am ta min ning the bang ke nang le lo hem break alarm po bang vitami avelo 240 alarm ta velo na pen ke ching thora mota velo na pen ke la non ke chak akam ante tamni la ke playing play lo la ke muthe na nga chong thoi panchalo posin ni pachini dun lo kado Bukajan LC level apartment khel maharan angdung kiti ke pathupon Phaikoni ni phaithong kep arni kang sampor phaikhini ra achi tim apor malom pen Bukajan LC apartment khel maharan phaikoni ni phaing kora truck si pen pangcheng pomsi phaikoni ni phaithong kep arni an Bukajan LC level khel maharan hanjanglang so pathua klam along pathupon si angdung kiti pathupon lo Bukajan LC level khel maharan ka pathupon la ke athletic kho kabadi volleyball la pen football ke pathu pedupon lo Football ke pathu pensi angdung keti ka pathu ponlu sarpathor MSC pen duar bagore MSC angbongsi ingtang kreng pen pathu pon puputa ka pathu kangtang kreng ajo aphi penalty kitor pen sarpathor MSC goal tree duar bagore goal hini pen sarpathor MSC atu football angdung keti pathu chepahai ponlu Sonsi bangso khel maharan angdung kiti ke pathu pon amai along aluhi sarpo aman pen kache tongdun HSMA Pujiwan Chandra Pathok Sarpathor VDC Chairman Silarson Rongpi DSO Relief Ronghang Sartheterang Minority Morcha Winson Ronghang Nilip Sports Association atum penchenglo manke do ke thikiding atum che tongdun si Bukajan LC level khel maharan angdung kiti football ke pathu along Sarpathor MSC boys atum ke hai anong e chepalong dun lo lapen Borjan MSC girls ke hai anong e chepalong dun Bukajan LC khel maharon angdung keti ke pathu mesen pensi patun ponlu Bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong News